Lucas Kapitulo 20. At milyari king misan ayaldo, kabag tuturo na ing balayan, kilubning pisamban, at panaral ni ing ebanghelyo. Linapit lakeya ding pekapunda ding saserdotes, at ding eskribas, kaya bero ding makatuwa. At pekisabihan de, ngara, sabihan mo ke kami, king pamamilatan ning nanong kayo pa yan, daraptan mo deting bage. O nino itang minyay keka, kaniting kayo pa yan. At iya, may kibat iya, nga nakarela. Ako man, kutnanda kayo namang metong abage. Pakibatan nyo kupil. Ing binyag ng buwan, ibat king banwa, o ibat ka ring tao. At ila mi sabi-sabi la king sarili ra, ngara. Nung sabihan tamo, ibat king banwa, sabihan na. Bakit pin eye peniwalan? Dapat nung sabihan tamo, ibat ka ring tao. Ing mabilog abalayan, batwa na katamo. Uling maniwala ya, king iwan, metong yang manula. At may kibat la, king era balo, nung kanino menipatan. At Jesus, sinabi na karela, ako man, eko naman sabihan ke kayo, nung kanino kayo pa yan, daraptan ko teting bage. At pigmula ning sinabi king balayan, iting alimbawa. Ing metong nga tao, mena naman niyang metong aubasan, at pepabwis ne karing mananaman. At mineya king aliwang labwad, king makabang panahon. At king kapanaunan, mitubo diyang metong ayipus, karing mananaman. Baring dinan, king bunga na ning ubasan. Dapot, pemolokare ing mananaman, at pepaulyan deng, alang daralan. At minuto siya pang aliwang ipus, at itiman, pemalukare, at depat takeya ing makarine, at pepalakbandeng alang daralan. At inutos nepa ing katlo, at iti sigatan daya naman, at tinabire. At sinabi na ning Gino ning ubasan, nanong daptan ko, itubod ke ing anak kong lalaking kaluguran. Mekan, iti igalang de. Dapot inyang ikit de ding mananaman, inisip na ning metong at metong, nga na, iti yaing magmana, patentaya, banging mana, mike kay katamo. At tinabirelwal ning ubasan, at petere, nanopin indapta na karela ning ginuning ubasan. Datang iya, at lipula na la ding mananaman adeti, at ibiyena ing ubasan karing aliwa. At ila, inyang dindamda iti, ngara, yan na ipaintulot ning Diyos. Dapot iya, linawe na la at ngana. Nanopin ining makasulat, ing batong gewarang alang kabaldugan ding manalakad, yarin ing meging pamuntok king sulok. Ing balang metong amabaldug, baboning batong ita, mga lasiya. Dapot ni numang asal dakana, isalbag na ing anting alikabok. At ding eskribas at ding pekapunda ding saserdotes, pagpilitan ding takpan king oras ay ita. At mitakutan la king balayan, uling atalastas da, king sinabi ne ing alimbawang iti, salang karela. At bintende, at mitubod lang tiktik, amigakunwaring banal, baring arakap king keyang amano, at ay biyere king pangasakop, at king kayupayan na ding gobernador.
At deti kitnande ngara. Maestro, balumiking ika, manyabi ka, at tuturo kang binang matulid. At emulalawan ing pangatawo ning ninuman. Nunge ituturume ing dalan na ning Diyos king katutuan. Katuliran kay kami ing munye wis king Cesar o yali. Dapot ya, atatalastas na ing karelang kalalangan at sinabi na karela. Pakita na niyo kung metong adenaryo. Kanino ya alarawan na ating makasulat kaniti? At sinabi ra, Kang Cesar! At iya sinabi na karela. Nung makanyan, ibiyayopin kang Cesar, ding bage akang Cesar. At king Diyos, ding bage aking Diyos. At ila, era atalastas ing amano, king arapanan ning balayan. At ni pamulalala king kayang pakipat, at migtahimik la. At linapit lakeya ding mapilan ka rin sa dusayos, ding sasabi king alang pamanjubling miye, at kitnande ngara. Maestro, i Moises kay kami sinulat na. Nung ikapatad ng lalaki ning ninuman, Matea ang makiasawa at ayalang anak. Wanane ning kayang kapatad ing asawa na, at di na ning palipi ing kayang kapatad. At inping pitong mikakapatad a lalaki, at may kiasawa ya ing pangani, at may teyang alang anak. Ating pangadwa, ating pangatlo may kasawa yaking may balo, at makanyan langan ding pito, ela milakwan anak at metela. Kaybat meteya naman ing babae. Ing babae pin king pamanyubling me, kanino ya karela maging asawa. Uling ya, maging asawa re ding pito. At Jesus sinabi na karela, ding anak king yatong iti, makiasawa la, at piyasawanan dala. Dapot detang mibibilang karampatan, pakikwanan de itang aliwang yato, ating pamanyubling me, ibat karing mete. Ela makiasawa, at ela papakyasawa. Uling eno malyaring matepa, uling ning katulad dano ding angeles, at anak no ning Diyos, uling anak la, king pamanyubling me. Dapot tungkol king pamibangon dading mete, pe pakilala na namang Moises king kakarinan, adikil king zarsa, inyang mamawis siya king Gino, at Diyos ng Abraham, at ing Diyos ng Isaac, at ing Diyos ng Jacob. Ngeni ere Diyos ding mete, nung eding mabie, uling ding sabla, mabibiela king uli na. At ding mapilan ka ring eskribas, may kibatla ngara. Maestro, mayap mong sinabi. Uli ning eno mga ngaskutang pang aliwa kaya. At ya sinabi na karela, bakit sasabihan da king ing Kristo, anak ning David? Uling i David murin, yaing sasabi, king libro ding dalit. Sinabi na ning Gino, king Gino ko, lukluk ka king wanan ko. Angga king gawan kong dalpakan da ding betis mo, ding kekang kasalang. I David bin, inaus neng ginuna, at makananong anak ne. At king daramdamanangan ning mabilog abalayan, sinabi na karing keyang alagad. Mimingat ko karing eskribas, abisalang lumakad makaabito. Pagdiwatan da, ing pamamuge karing plaza, at ding mumunang luklukan, karing sinagogas, at ding makaunang piluklukan, karing pista. Deti,
lalaklakan do ding balera ding babaeng mebalo. At kanwari, darapat lang makabang panalangin. Deti, tanggap lang lalong maragul, ay atol.